Suga manangise naing mamelihon sada pelian si panganon tu Adonai, ikon itak na lamot buaton na pelian na. Jala usi honon da tusi miyak, jala ape honon na tusi hamijon. Dungi buanot na doi tu aka anak ni siaron, aka malimi, dungi buaton ni sada sian na sida sian ni sapuhul, sian itak, sian minyak, do sadok hamijoni, ikut tutungun ni malimai, bayi pilihan pagningotan di atas ni langgatani, bayi pilihan api, uap na khusus di Adonai. Alai na tebay siat pilihan si panganoni, jabag ni si Aaron, do aka anak na mai, ima, na badia sehari siat aka pilihan api di Adonai. Alai tung suga naing pilihonon musada pilihan si panganon nang minasak di tataring, ikon buato budu gabung nason yasoman, magdonga miyak po sagu-sagu nason yasoman magsapu miyak. Alai tung suga pilihan misada pilihan si panganon sian na ginoreng di palanga, ikon sian itak na lamot nason yasoman do magsau miyak. Ikon pagponggolan mu doi, jala usi honon mutusi miyak, asa menjadi pilihan si panganon doi, itung suga pilihan misada pilihan si panganon sian na nilopa di bagasan hudon, ikon sian itak na lamot doi magsau miyak baenon. Ikon buanon budo pilihan si panganon na pinaulim sian akka odeng di Adonai, buanon budoi tutu adopan malimi, buanon boi tutu tu malimi, asaibana musim buat tu langgadani. Jala ikon buatoni malimi siat pilihan si panganon jabak pagningotan, jala tutungon na doi di atas langgatan, ima pilihan api, uap na khusus di Adonai. Alai na tinggali siat pilihan si panganon, ima gawe jabag ni si Aaron, dohot akka anakna, ima nambah dia sahali siat akka pilihan api tu Adonai. Sa pilihan si panganon na naing pilihonon muna tu Adonai, dang jadi asom bahenon, ay nasa nasom manang situa ni loba, dang jadi tutungon muna siani bahen pilihan api tu Adonai, ikon anggo bahen pilihan patumunan, jadi dobuanan muna akai tu Adonai, alai yang jadi anggo tutungo di atas langgatan, baik uap na khusus. Nasa pilihan si panganon tahe, ikon magdonga siga do bainonmu, nasutupat tertinggal bainonmu siap pilihan si panganon hirap pagjajia tu de batam, di baini ikon magdonga siga sude pilihanmu, pilihononmu. Ay, molo naik ko mamelion pilihan si panganon sian patumunan tu Adonai, ikon boanol budo biyug ni eme na ni godang di bagasan api, na ni duda bay pilihan si panganon sian patumunan, ikon bainonmu hutu si miyak cal api hononmu tu atas na habijon, imagabe pilihan si panganon, dungi iko tutungun ni malim majabak pagningotan siat eme na ni dugu do sian miyak na kap dohot sadok hamijoni bayan pilihan api di Adonai.